okej. Nie wiem, czy nie zwechcą. A jeden do gola się szmiką na kolenach na tych popiciskach. Peciu, kamerujemy, to musi dać gol. 16. Barbus, zakiwaj. Barbus. Gdzie był? Pa jak ja dzisiaj wszystkich zrobię. Daj, Barbus. Nie, to nie ładnie, to się stało. Pa jak mamy u bagietu. Sahibov sen. Hej. Zema bez domu czy ze? Ze. O Maria. Dodał. A ja się go sprzedał? Chyba już podbał, czy nie? Ja idę tam te wideo. Ty idu. Co tam, wetraś? O! Co to było Ronaldinho? Nie to wykryźną. Dał gol. No i daj. Tam skończymy pre. Wiecie, się doma mamy pochwalić. Padniemy z tabulki. No, Peciu, dneska dostaniesz asi tresku od mami, keď si gola dal. Si jebe. Hop. Iha. Wszystkie goly oni dają, ale stav remizovi. Všetko. Zbierati z tabulki do piči. No, však To jak Slovensko bavia. Vlastný gol, dajú gol. Slovensko vyhrá 2-1 furt dá 3 goly. Ty poha, zaš. Popaj. Kaj nie, to naše kolo njoho ryba. Dobra. To sam musao jedno že ću Telefon. Pred. Mio. Telefon. No?